Unwaith eto, mae fraint o gael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal di tyr di'n pli tywallt ysbryd arno. Mi'n i gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth. Fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad ar ôl yr oedfa. Fydd ein hoedfa nesaf pan awn sydd am hanner wedi 3. Eich atgoffa mewn cyfarfod gweddi cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis, felly fydd yr un nesaf Ebrill yr 20 am hanner awr wedi 7. Hefyd, fe fydd na noson o Emynau ar nos Iau Mai y 19. Nawr gewn ni ganu tra'r un heistedd, emyn rhif 135, tra fod y casglan cael ei gymryd, 135, does arnaf eisiau yn y byd, ond golwg ar dyheiddiant drud, a chael rhyw braw o'i nefol rhin i madon lan am i fy hun. 135, gewn ni aros ar un heistedd. Gyda'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, penod 24, gyda'r darllen yn yr adnod gyntaf. Luc, penod 24 ar adnod gyntaf. Ar dydd cyntaf o'r wythnos, ar y cynddydd, hwy a ddeithant at y bedd, gan ddwyn y peraroglau a baratoesant a rhai gyda hwynt, a hwy a gawsant y maen wedi ei dreiglo ymaith oddi wrth y bedd, gwedi iddynt fyned i mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu, a bu a hwy yn petryso am y peth hwn, wele 2 ŵr a safodd yn ei hymyl mewn gwisgoedd disglair, ac wedi iddynt ofni a gostwng ei hwynebau tua'r ddeiar, hwy a ddywedasant wrthynt, paham yr ydych yn ceisio byw ymysg y meirw. Nid yw efe yma, ond efe a gyfododd. Cofiwch pa fodd y dywedodd wrthych, ac efe eto yng Nghalilea, gan ddywedyd rhaid yw rhoi mab y dyn yn wylo dynion pechadurus, a'i groeshoelio, a'r trydydd dydd atgyfodi. A hwy a gofiasant ei eiriau ef, ac a ddychwelasant oddi wrth y bedd, ac a fynegasant hyn oll i'r 11 ac i'r lleill oll, a Mair Magdalen, a Joanna, a Mair, mam Iago, a'r lleill gyda hwynt. Oedd yr rhai a ddywedasant y pethau hyn wrth yr apostolion, a'i geiriau a welid yn ei golwg hwynt fel gwegi, ac ni chredasant iddynt. Eith yr Pedr a gododd i fyny ac aredodd at y bedd, ac wedi ymgrymu efe ag anfu'r llieiniau wedi gosod o'r neilltu, ac aeth ymaith gan ryfeddu rhyngddo ac ef ei hun am y peth
a ddarfiasau. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am y fraint yma o cael dod ger dy fron ac yn llawenhau ein bod yn gallu dod o flaen o'r seddfainc. Gwybod o Dduw bod yna groeso, bod derbyniad gan ein bod yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, trwy gyfiawnder a pherffeithrwydd y dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd ef yn unig o Dduw. Petai yr arglwydd Iesu ddim wedi rhodio ar y ddaear yma, ni fyddai modd i ni ddod o'r flaen. Petai ddim wedi byw y bywyd perffaith, ni fyddai modd i ni i dy alw di yn dad nefol. Petai'r groes heb ddigwydd ac yn sicr yna Dduw yr atgyfodiad, yna heb obaith bydden ni. Ond o Dduw i ni yn llawenhau ein bod yn llawn gobaith, yn llawn sicrwydd a chydernid, bod yna groeso i ni, gan ein bod yn dod trwy'r hyn oll a gynlluniwyd cyn i'r byd cael ei greu. Ein bod yn dod trwy'r hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist tra ar y ddaear yma, ac yn llawenhau nawr ei fod yn eiriol trosom yn y nef. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y ffordd yma a drefnwyd, am y ffordd a agorwyd i ni. Bechaduriaid fel ni gallu dod o'r flaen ac yn gweddio o Dduw y cawn gyffyrddiad o'r nef yn ein plith ni heddiw ar y diwrnod arbennig yma pan i ni yn cofio yr atgyfodiad. I ni yn gweddio o Dduw y cawn gyffyrddiad o'r nef. O Dduw i ni yn meddwl am y byd crefyddol a'r ofergoelion sydd yn anglyn ar diwrnod yma, a llawer o ran traddodiad neu ychydig bellach erbyn hyn o ran traddodiad sydd yn gwneud pethau crefyddol ac yn rhoi rhyw gydnabyddiaeth i rhywbeth nad ydyd yn gwybod pa beth y maent yn ei wneud, na pham. Ond o Dduw, hyd yn oed yng nghanol yr holl dywyllwch hynny, i ni yn gweddio y cawn ni weld a phrofi rhywbeth arbennig wrth i ni gofio y digwyddiad hanesyddol yma, y digwyddiad yma sydd wedi datgan mae Iesu Grist oedd mab Duw. I ni weld nerth yr holl alluog ar waith yn peri ei fod yn concro'r bedd ein mwyn ni. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am y gobaith yma mewn byd sydd yn llawn o anobaith ac ansicrwydd ac ofnau. Ein bod ni yn gallu fod yn hyderus yn gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog. Felly o Dduw i ni yn gweddio cawn geisio dy wyneb di gan brofi o'th bresenoldeb di yma yn ein plith ac yn cyflwyno ein gwlad i ddofal ac yn gweddio nad i ni'n heiddi dim fel cenedl, ond o Dduw yr wyt ti'n llawn trigaredd ac yn gweddio byddi di'n dangos trigaredd i wlad mor hygrithiol a'n gwlad fach ni. Gwlad sydd wedi derbyn gymaint o thlawdi, gymaint o fendithion, gymaint o adegau y bydd y cannoedd ar filoedd o bobl dros hanes ein gwlad yn gallu tystio i brofi o'th trigaredd di ac eto o Dduw i ni fel gwlad, fel cenedl, fel pobl wedi troi cefn ar yr efengil ac wedi creu rhyw efengil arall neu wedi taflu'r holl efengil allan. O Dduw, maddau ni, nad yw hyn yn torri'n cylonau ni fel ag y dylsau. O Dduw, gad i ni weld y lawd i ar waith, tywallt y lan ysbryd arno mi unwaith eto, gad i ni weld gwaith mawr, grymus unwaith eto yn ein gwlad. Dyma'r unig gobaith sydd gennym i ti i ddod lawr ac i weithio mewn ffordd grymus yn ein plith, i ddwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw, gad i ni brofi dy bresenoldeb yma gyda ni yn ystod yr oedfa hon. Tyr di'n plith, bendithia diogela ni, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni ganu emyn rhif 380, fe roed arno bwys eiogrwydd, pwys na allsau ddal mod un, cos pechodau merdd o ddynion, heb un pechod yn ddoi hun. 380 yn ei sefyll i'w chanu. Bydd am yn testyn o'r Efengil yn ôl Lyc, pennod 24 ar 8fed adnod. Lyc 24 adnod 8. A hwy a gofiasant ei eiriau ef. Nawr wrth gwrs gellir dweud fod pob digwyddiad sydd yn cael ei nodi ar galendr yr eglwys yn bwysig. Mae holl hanes y Beibl, pob digwyddiad yn heiddi lle ar y calendr. Allech chi ddadle yna. Allech chi ddadle fod popeth sydd yn y Beibl dylen ni roed ar y calendr, ond mae gennym ni adegau ond oes fel Nadolig a'r Pasg ac amryw eraill hefyd i ni yn cofio. Ac mae'r rhai wrth gwrs yn wrthyn i sôn am bethau Nadolig neu'r Pasg yn ystod y cyfnod ac yn dweud mae y trwy'r flwyddyn, wel mae hwnna'n sicr, mae yna ddadl ac i ni yn gwneud hynny. Dwi'n credu ein bod ni yma yn cyhoeddi pwysigrwydd yr enedigaeth wirthiol drwy'r amser. I ni'n sôn am pethau gwahanol sydd ar galendr yr eglwys, ond mae yn fraint ond diwe i cael diwrnod arbennig i benodi ar gyfer
achlasuron fel hyn. Ac i fanteisio, dwi ddim yn deall y ddadl, pan nad yw pobl yn cofio ar ddydd Nadolig, dwi ddim yn deall y ddadl, dwi wedi clywed dwi ddim yn ei ddeall achos mae'n gyfle arall i ddatgan rhyfeddodau iachawdwriaeth, dolyg i gyhoeddi'r enedigaeth. A pa mor bwysig oedd hwnna, ac yna'r Pasg, Gwener y Groglith, mae e mor bwysig. Wrth gwrs, ni'n gyhoeddi fe bob un sul, bob un cyfle arall i ni'n ei gael. Ond mae heddi yn ddiwrnod nodedig, diwrnod i ni'n cofio'n arbennig y dydd yr atgyfododd yr Iesu'r bedd. Ar ddydd Gwener, chydig y ddyddiau nôl, 30 nôl, mi roedden ni'n cofio am y groes. Ond heddi, i ni'n cofio am yr atgyfodiad. Hyfrydwch cofio am yr eni, y gwirthiol. A pwysigrwydd hanfodol y groes. Ac mae trwy'r groes i ni'n cael achubiaeth yr enaid. Ond mor bwysig yw cofio heddi, y trydydd dydd, pan dath yr arglwydd Iesu Grist yn ôl o farwolaeth, pan cododd yn fuddugoliaethus o'r bedd. Heb hyn, nid oes arwyddocad i'r digwyddiadau eraill. Ni'n cofio cael, ni'n siŵr bod fi wedi dweud hyn, sawl Pasg, ond mae'n dod nôl i fi trwy'r amser yn cael testyn. Yn y coleg i ysgrifennu treithawd. Ar pam fod yr atgyfodiad yn bwysig? Oedd na rhyw marc cwestiwn, oedd na rhyw amheuaeth am y peth. Dim mater o yn gofyn y cwestiwn mwyn i'n drafod, ond oedd na rhyw amheuaeth, ac yna ar y diwedd fe nes i fynd ymlaen a dweud ni dyled hyd yn oed gofyn y cwestiwn. Achos mae yn warth i ofyn y cwestiwn. Achos heb yr atgyfodiad, mae popeth arall gellir dweud yn diflannu, achos mi fydda'r Iesu yn y bedd. A fydda fe dal na, byddwch chi'n gallu mynd i weld i fe. Ond dyw e ddim na. Ac mae hwn yn profi popeth oedd ei weinidogaeth yn datgan. Roedd pob diwrnod o fywyd yr Iesu yn datgan hyn. Roedd ei enedigaeth yn datgan, roedd yr Hen Testament yn datgan. Ond mae hwn sydd yn gweiddi allan. Mae hwn yw mab Duw. 1 Corinthiaid 15, adnod 13-14. Eithir, onid oes atgyfodiad y meirw. Ni chyfodwyd Crist chwaith. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yn wir yw ein pregeth ni. Ac ofer hefyd yw eich ffydd chwythau. Ofer yw'r cyfan. Gwastraff amser. Beth sydd yn rhyfedd, os na bobl cryfyddol ddim yn credu fod Iesu Grist wedi dod nôl o'r bedd yn fyw, beth yn y byd maen nhw'n ei gredu? Beth yw pwrpas fynd i'r capel? Oedd ni'n gwrando ar bregeth bore yma gan Lloyd Jones cyn dod i'r cwrt bore yma. Ac oedd e'n dweud rhywbeth dim ar y Pasg oedd, ond rhywbeth tebyg yn dweud, mae'n anhygol, mae'n eich i feddwl, pam fod pobl yn trafferthu? Beth maen nhw'n ei gredu? Achos yn y cyd-destun yma, allech chi dweud, os nad yw'r Iesu wedi atgyfodi, ewch i wrando'r wleidyddion. Ewch i Linden, ewch i'r bai, ewch i unrhyw le, a sefwch ti fas, a gwrandewch ar y wleidyddion, a gofynnwch iddyn nhw i sortio'r mes allan. Gofynnwch iddyn nhw i ddatrys problemau cymdeithas. Dyn nhw ddim wedi, a fyddan nhw ddim. Fyddan nhw byth yn gallu. Falle nhw wella chydig bach am ambell i dro. Ond os nad ych chi'n credu yn yr atgyfodiad, pam yn y byd ych chi'n mynd i gapel? I fy croesi bysedd yw e. Os nad ych chi'n credu fod arwyddocad yn y groes, os nad ych chi'n credu yn yr ochr wirthiol, yna beth yn y byd ych chi'n ei wneud. Achos mae yna lot o bobl, mae athrawon, dwi'n nabod andros o lot o athrawon, a maen nhw'n bobl hyfryd, ac maen nhw'n gweithio i gorau glas nhw i wella plant, ac i wneud plant i fod yn ddisgyblion synhwyrol call, ac yn ddisgyblion pobl fydd yn tyfu fyny i fod yn help o fewn cymdeithas. Dyna'n gwaith ni. Dibynnwch arnyn nhw felly i wneud yr holl waith. Ond i ni'n gwybod, nid yw addysg yn mynd i ddatrys y problemau yma, fod y byd yn meddwl i fod Nid yw gwleidyddiaeth yn mynd i ateb problemau'r byd yma. Nid yw crefydd yn mynd i ateb y byd yma. Nid yw Cristnogaeth sydd ohoni heddi yn mynd i ateb unrhyw beth. Ofer yw'r cyfan os nad yw Iesu Grist wedi atgyfodi yn wirthiol. Hynny yw, ar ddydd Gwener y Groglith, bod yr anadl olaf wedi digwydd.
Pan dath y milwyr a gweld bod wedi marw lot gynt na beth nhw'n disgwyl sydd hefyd yn broffwydoliaeth, sydd yn anhygol, sydd yn wirthiol. Ond yn hwnna i gyd, fe welon nhw nad oedd Iesu Grist yn fyw. Roedd e wedi marw, roedden nhw mor sicr ohono fe, ac fe roddwyd e yn y bedd wedi marw, ond yn ar ôl trydiau, fe atgyfododd e yn fuddugoliaethus o'r bedd. Nawr, os nad ych chi'n credu hynny, does dim lot o obeth yn ni. I ni yn cyhoeddi fan hyn, i fyd sydd yn llawn angrydiniaeth a difaterwch, fe atgyfododd Iesu Grist o'r bedd yn wirthio ar y trydydd dydd. Mae'n nid rhyw stori fach ramantus yw i. Mae'n nid rhywbeth mewn stori llyfr plant a rhyw hyd a lledrith ac i ni'n gwybod bod e ddim wedi digwydd go iawn, ond mae yna rhyw wers athronyddol yma rhywle ar hyd y lein. A mae siŵr o fod, nath e ddim atgyfodio'r bedd, ond falle bod yna wers fan hyn i ni feddwl am fywyd newydd, a ni'n meddwl am gwningod a wyau pasg, a yr holl ddwlu yna. Mae'n neges fan hyn, mae'n bwysig. Pam fod pobl yn mynd i gapel os nad ydyn nhw'n credu'r elfen wirthiol yma? Gydwch ni symud ymlaen. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar ffeithiau hanesyddol. Yn ail, cof llygredig. Ac yn olaf, cwestiwn difrifol. Wel, yn gyntaf, ffeithiau hanesyddol. Mor bwysig i'w nodi. Mae nid cyfres o syniadau, athroniaethau, neu yw'r ffydd Gristnogol. Nid dyna beth yw'r ffydd Gristnogol. Nid rhywun yn dod lan ac yn dweud wrthych chi, y ffydd Gristnogol yw athroniaeth am fod yn neis i'n gilydd a helpu'r tlawd a gwrthryfel a'r holl bethau da yna. Nid cyfres o deimladau dyn ynglyn â'r hyn y cred y dylsem ei wneud mwyn creu byd gwell. Nid dyna yw Cristnogaeth. Nid dynion wedi dod at ei gilydd yn meddwl sut allwn ni wneud y byd mewn lle gwell a fwy saff i'n plant ac i ni? Sut allwn ni gerdded y strydoedd dinas yn y nos yn ddiogel? Beth allwn ni wneud mwyn gwella pethau? Nid dyna yw'r ffydd Gristnogol. Nid athroniaeth, nid syniadau yw'r ffydd Gristnogaeth, ond ffeithiau i ddechrau gydag e. Mae'r Beibl yn llawn ffeithiau hanesyddol, digwyddiadau a ddigwyddodd. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hyn, achos dyma lle mae llawer yn meddwl am y Beibl ac yn meddwl am ryw lyfr bach diddorol, llawn pethau anhygol, ond mae'n lyfr hanesyddol. Ac heb y ffeithiau hanesyddol, does dim ffydd Gristnogol. Does dim achubiaeth heb y ffeithiau hanesyddol. Allwch chi ddweud ar ddechrau'r byd, roddodd Duw y gorchymyn i oleuni lywyrchu dros y byd ac fe ddigwyddodd rhywbeth. Mae yna rhywbeth wedi digwydd. Fe ddywedodd e bydded goleuni ac fe roedd na oleuni. Fe greuodd yr byd ar ei orchymyn. Mewn 6 diwrnod, fe greuodd Duw y byd. Mae hwnna'n ddigwyddiad. Yr oedd na ddiwrnod 1, mi roedd na ddiwrnod 2, mi roedd y 6 diwrnod, ac ar y 7fed, fe gafodd e orffwys. Fe orffennodd e, a gwelodd e, mae da oedd yr hyn a wnaeth e. Mae reina'n ffeithiau hanesyddol. Mae e dal yn rhyfeddu fi bod unrhyw un sydd yn honni unrhyw beth yn gallu dweud, wel, ni ddim yn credu'r elfen yna'r Beibl. Os maen nhw'n dod i'r canlyniad, bod nhw'n credu'r ffeithiau hanesyddol yna, sut maen nhw'n gwybod ble arall athoch chi ddibynnu arno yn y Beibl, fel ffeithiau hanesyddol? Ta beth, dwi ddim yn gwybod beth yw i dadl nhw am hwnna. Mae e'n ddryslyd i fi. Ffaith hanesyddol, temptiwyd Adda ac Efa. Mae hwnna'n ffaith i chi. Mae hwnna'n ffaith, temptiwyd Adda ac Efa yng Ngharddeden, gan y sarf, ac anifuddhaodd y ddau, ac fe ddaeth pechod i'r byd. Mae hwnna'n ffaith, mae hwnna'n digwyddodd e. Gymerwyd y ffrwyth. Bwtawyd o'r ffrwyth, ac yn hynny fe troed yn erbyn gorchymyn Duw. Ac fe dath rhybydd gyda'r gorchymyn, fe fydd marwolaeth yn dod, ac fe dath. Ac mae e dal yma hyd heddi. Mae'r farwolaeth dal i weld. Fe ddath marwolaeth, fe ddath barn, ac fe gwelwn ni hyn. Effeithiwyd yn weladwy ar y byd. Fe ddath anawsterau di-ri i fyd natur, ond o, draen, diargrynfeidd, llosgfynyddoedd, llifogydd. Lle ni fe ymlaen am yr holl bethau o ganlyniad i ffaith hanesyddol, fe ddigwyddodd y cwymp. Mi roedd yna rhywun o'r enw Adda ac Efa.
Fe ddath y sarf, fe twyllwyd hwy, ffeithiau. Ac fe ddath marwolaeth I ddyn. I ni'n gweld mae dyn oherwydd hyn, oherwydd y ffeithiau hanesyddol yma, mae dyn yn heneiddio, nid yw'n drist. Mae'n nharo I fwy wrth I fi fynd yn hun. Pan ni'n gweld pobl yn mynd yn hun, chi'n gweld lluniau ohonyn nhw pan nhw'n ifanc, ac yna falle ddim wedi gweld nos blynyddoedd, a chi'n gweld nhw'n hun, a mae'n drist. I ni'n gweld effaith pechod ar y byd. Mae'n gwneud ni'n hen. Ac yna fe fydd yn ein lladd ni, fe fyddwn ni farw. Ond ewn ni ymlaen o holl ffynonellau hanesyddol dibynadwy, proffwydwyd y byddai'r Iesu yn dod, a recordiwyd hyn a fyddai yn ei wneud. Mae rhain yn ffeithiau hanesyddol. Mae rhain yn ddogfennau yn y Beibl sydd yn ffeithiau ni ellir I gwadu nhw. Mae yna gymaint o dystiolaeth gyda ni yn pwyntio'r ffaith bod rhain yn ddibynadwy. Os ych chi'n hanesydd, mae hwnna mor bwysig. Ffaith ffynhonnell dibynadwy. Mae nid wedi clywed 15 gwaith lawr y linell. Na, mae rhain yn ffeithiau dogfennau hanesyddol dibynadwy. Proffwydwyd y byddai'r Iesu'n dod. Ac am lygadystion a welodd ac y glywodd eiriau gweithredoedd gwirthiau'r Iesu. Mae rhain yn ddigon, mae rhain yn ffeithiau. Fe nath yr Iesu o flaen gymaint o lygadystion, gwirthiau diri, iachawdd ei cleifion. Ond hefyd, I ni'n gwybod ffaith hanesyddol arall. Iddo gario ei groes ei hun. Iddo gael ei giro, ei wawdio, ei hoelio i'r groes, ei ladd, ac hyn oll yn gyflawniad proffwydolaethau, hyd yn oed yn gyflawniad o'r hyn a dywedodd Iesu Grist ei hun a byddai'n digwydd iddo. Mae rhain yn ffeithiau. Dyma I chi dogfen dibynadwy hanesyddol o eiriau'r Iesu cyn iddo fe cael ei ladd. Matthew 17, 22 hyd 23. Ac fel yr oeddynt hwy yn aros yng Galilea, dywedodd yr Iesu wrthynt, dyma beth dywedodd mab y dyn a draddodir I ddwylo dynion, allwch chi ddim fod yn fwy clir na allwch chi? A hwy a'i lladdant, na mae hwnna'n eitha clir. A hwy a'i lladdant, ac yna, os chi eisiau manylion, dyma beth wedodd yr Iesu, wrth y bobl, dyma beth wedodd ar trydydd dydd y cyfyd I fe. A hwy a eithant yn drist iawn. Mae hwnna'n dangos I chi dallineb dyn. Ond dyna beth wedodd Iesu Grist cyn y digwyddiad. Fe fyddai'n cael ei ddal gan ei elynion, mi fyddai'n cael ei groesoelio, mi fyddai'n cael ei ladd, ac mi fyddai'n atgyfodio'r bedd ar y trydydd dydd. Ond nid yw hyn I gyd yn gweiddi allan gwirionedd yw'r cyfan. Yr holl Feibl, o Genesis, o'r greadigedd, trwy'r proffwydolaethau, trwy bywyd yr Iesu a'i wirthiau fe, a'i ddysgeidiaeth e, ac na'n arwain I fyny at y groes sydd yn gyflawniad o'r hyn oll gafodd I ddweud bydde'n digwydd, ac yna i'r lythyren, i'r amser, i'r eiliad, fe ddigwyddodd e. Gwir yw gair Duw. Ond yma hyd yn oed yn anghrediniaeth ei ddilynwyr. Fe welwn ddoethineb Duw yn rhoi cadarnhad arall I ni yn ein gwendid. I ni'n gweld hyd yn oed yn y ffordd mae pobl yn ymateb. Mae e'n cadarnhau gair Duw. I ni'n darllen I elynion yr Iesu hyd yn oed, gydnabod i'r Iesu ddweud. Dyw I ddisgyblion e ddim yn cofio. Y pobl oedd I fod i'w gariau ddilyn, ond mae elynion e'n cofio. Grandewch. Mae'r gelynion yn cofio iddo ddweud y byddai'n atgyfodi ar y trydydd dydd, ac felly eithant ati I sicrhau na fyddai neb yn gallu dwyn y corff. Nawr mae hwnna'n brawf I chi bod yr Iesu wedi dweud fe nath yr gelynion yma, na I ddarllen yr adnodau I chi, os nad ydych chi'n credu'r peth, falle bod rhywun yn gwrando sydd ddim yn gyfarwydd ar hanes yma'n llawn, na I ddarllen mae'n anhygol, darllenwch eich hunan pa bod amser ydych chi. Matthew 27, adnod 62 ymlaen, gwrandewch. A thrannoeth yr hwn sydd ar ôl y darpar wyl, yr ymgynullodd yr arch o ffeiriaid a'r phariseiad at Peilat. Dyna I chi gryw o elynion. Gan ddywedyd arglwydd
Y mae yn gof gennym ddywedyd o'r twyllwr hwnnw, ac efe eto'n fyw, wedi trydiau y cyfodaf. Maen nhw wedi cofio. Gorchymyn gan hynny, gadw'r bedd yn ddiogel hyd y trydydd dydd rhag dyfod o ei ddisgyblion o hyd nos. A'i ladjata ef, a dywedyd oedd y bobl, efe a gyfododd o feirw, a bydd yr amryfusedd diwethaf yn waith na'r cyntaf. A dywedodd Peilad wrthynt, y mae gennych wyliadwriaeth, ewch, gwnewch mor ddiogel a gymedroch. A hwy a eithant ac awneithant y bedd y ddiogel, ac a seliasant y maen gyda'r wyliadwriaeth. Mae'n anhygol yn diwedd. Mae gelynion yn dod lan ac yn dweud, ni'n cofio bod Iesu Grist wedi dweud fe fydd yn atgyfodio'r bedd, a ni ddim eisiau hynny, achos os fydd hwnna'n digwydd. Mae ar ben arno ni. Dyn nhw'n meddwl bod hwnna'n profi, mae mab Duw yw ac i ni'n anghywir, ond dyn nhw ddim eisiau dim byd, dyn nhw eisiau gwybod y gwirionedd, dyn nhw ddim eisiau cael eu cyhyddo fod yn rhagrythwyr. Ac felly yn dweud, mwyn atal gwna'n siŵr bod yr bedd yn saff. Ac yna, hyn oll, mae'r bedd yn wag. Atgyfododd. Fe fethant yn ei hymgais. Petai'r gelynion, a dyma'r peth, gallai rhai pobl a falle rhai wedi dweud yn does, wel, falle bod y gelynion wedi dwy'n corff yr Iesu o'r bedd, mwyn sicrhau na fydde'r disgyblion yn gallu gwneud dim byd. Ac yna, falle bydden nhw'n meddwl, ar ôl 5 diwrnod, fe ddoni'r corff marw allan a dangos i bawb. Drychwch, mae dal wedi marw. Falle, ond wnaethon nhw hwnni, wnaethon nhw'n meddwl amdano fe. Wnaethon nhw amdano fe, wnaethon nhw'n gwneud yn siŵr fod y bedd yn saff. Ond y peth yw, bydden nhw'n mynd i gallu gwneud hynny, achos atgyfododd e trydydd dydd. Felly, dwi'n mynd i wneud gyda'r gelynion, maen nhw wedi trial i gorau i amddiffyn y bedd a'i gadw e mewn. Ac yn sicr, petai nhw wedi dwy'n y bedd, bydden nhw ddim wedi plygu'r llieiniau'n daclus. Ac yn sicr, ni fydde'r disgyblion wedi gwneud hynny. Plygu'r llieiniau'n daclus. A gadael i bawb i weld fel tystiolaeth neu beth bynnag. Bydden nhw wedi rithro mas ac o'n cael ei dal. Chi'n gallu gweld sut mae'r byd yn gweithio. Dyn nhw ddim yn gallu. Does dim un ffordd i chi'n gallu ffeindio unrhyw ddarn o'r adroddiad yma sydd yn datgan unrhyw beth ond atgyfododd hwn o'r beth. Fe wnaethon nhw bopeth fedra nhw wneud i sicrhau na fydde dim byd yn dod o hyn, bydde'r Iesu yno ynghlwm yn y bedd. Ond dyn ni'n gweld gwers hefyd yn anghrediniaeth y disgyblion pan glywon nhw fod yr Iesu wedi atgyfodio'r bedd. Doedden nhw ddim yn credu'r peth. Roedden nhw'n amharod. Adnod 11, a'i geiriau a welyd yn ei golwg hwynt fel gwegi, ac ni chredasant iddynt. Roedden nhw'n pendroni. Mae hwnna'n dangos rhywbeth i chi hefyd. Achos maes o law fe ddeithon nhw i weld iddo atgyfodi, fe welon nhw fe siaradon nhw dy fe ddylynon nhw fe, am ddyddiau. Llygadistion ym mhobman wedi gweld a chlywed ar Iesu. Ac o hynny ymlaen fe ddeithon nhw yn gyhoeddwyr yr atgyfodiad, ond doedden nhw ar y pryd ddim yn credu fy chwaith. Doedden nhw ddim wedi dwy'n y corff, achos oedd e dal na, ac yn atgyfodwyd, ond nhw'n gweld ei wyl amdano fe. Ond ydy hwn yn dangos rhywbeth i ni. Un canlyniad sydd atgyfododd e. Ac mae'n ffaith hanesyddol. Ond mae'r ffeithiau hanesyddol yn bwysig. Fe ddigwyddodd hyn. Mae yna bwrpas i pam ddigwyddodd e. Mae yna wers i pam ddigwyddodd e. Ond rhaid oedd iddo fe fod wedi digwydd. Ac fe ddigwyddodd e. Mae'r rhain yn datgan gwirionedd mae mab Duw odoedd. Mae hwnna yw'r wers gyntaf sy'n rhaid i ni ddysgu. Mab Duw y Meseia oedd Iesu Grist. Roedd hynny'n amlwg yn barod, ond dyma i chi'r pinnacle. Hwn yw mab Duw. Mae mor bwysig i'n hachubiaeth ni, heb y groes, heb yr atgyfodiad, nid oes achubiaeth, nid oes buddigoliaeth. Mae'r groes yn bwysig. Pam fod y groes yn bwysig? Fe roes ei ddwylo pur ar led. Do, pam?
Achos tra'r y groes, fe cosbwyd ef gan y tad, fe tywallwyd uffern ar glwyd Iesu Grist. Dyna oedd y gosb am ein pechod ni, a mae Iesu Grist yn cymryd y gosb. Mae e'n cael ei gosbi yn ein lle ni. Mae waed yn llifo pam, mwyn i ni cael ein golchi'n wynach na'r eira, mwyn i ni fodloni gofynion y tad. Rhaid cael cyfiawnder. Rhaid cael cyfiawnder. Pam? Mae Duw yn gyfiawn. Ac felly rhaid cael cyfiawnder. Rhaid cosbi pechod. Ond dyma'r efengyl, fe ath Iesu Grist i'r groes mwyn cael ei gosbi am ein pechod ni. Ond bydde fe'n werth dim byd petai e ddim wedi atgyfodi o'r bedd. Fe atgyfododd e o'r bedd. Yn profi iddo goncro Satan, uffern, pechod y bedd. Fe brofodd mae mab diwyddar. Mae e'n fuddugoliaethus. Mae'r ffeithiau hanesyddol yma mor bwysig. Dechreuwch chi cwestiynu bod yr Iesu wedi gwir dod o'r bedd. Mae ganddoch chi broblemau mawr. Does dim achubiaeth ganddoch chi. Does dim byd ganddoch chi gynnig i neb. Beth sydd ganddoch chi? Gwastraff amser. O, mor bwysig oedd yr atgyfodiad. Mae'n hanfodol, mae'n ffaith hanesyddol. Gadewch ni symud ymlaen. Cof llygredig. O ganlyniad i beth wedys i gynnu. O'r ganlyniad i'r cwymp, y ffaith hanesyddol y cwymp, y ffaith i adda ac Efa gymeryd o'r ffrwyth, ac oherwydd hynny fe ddaeth cosb, ac fe ddaeth pechod, ac fe ddaeth marwolaeth. O ganlyniad i hynny, mae pechod wedi llygru pob rhan ohono. Mae e fel y darlun yna o ddiferyn o wenwyn mewn gwydr llawn o ddŵr. A fyddech chi'n mentro yfed gwydryn o ddŵr, chi'n gwybod mae rhywun wedi rhoi un diferyn bach o wenwyn angeuol. Tybiwn ni fyddech chi ddim. Achos chi'n gwybod, mai diferyn yw e, mae e wedi llygru'r cyfan. Ac eich chi'n dim ond yn yfed y darn top o'r dŵr. Dwi yna ddim yn ei gwahaniaeth, achos os ydy'r diferyn dim yn i'r gweilod, chi'n meddwl, mae ar y gweilod, na. A mae'r dŵr, mae'r gwenwyn wedi treiddio trwy'r holl ddŵr. Ac felly cymerwch chi un ceged ohono, fyddwch chi farw. Ac felly, byddwch chi'n ffôl iawn i gymryd o'r diod, hyd yn oed os syched arnoch chi, os chi'n gwybod fod yna wenwyn. Mae di llygru'r cyfan, ac felly yw pechod. Mae pechod yn llygru pob rhan o ddyn. Mae pechod yn llygru ein geiriau ni. Sawl un o'n geiriau ni sydd wedi lygru? Pob un o'n nhw. Falle nid y geiriau fwyaf cas a fwyaf drwg ydynt, ond fe fydd na lygredd ynddi, fydd na falchder yna, fydd na rhyw dro yn y geiriau mor aml yn y beth ni'n ei ddweud, yn ein dewisiadau wedi llygru, ein breuddwydio wedi llygru, ein dyheuadau, ein gweithredoedd wedi llygru. Ond gwelwn hefyd yma, mae pechod wedi llygru ein cof. Dyma beth ni'n gweld fan hyn. Am ryfeddol yw cof, ond nid yw'r cof dyn yn anhygol. Mae'n well nag unrhyw gyfrifiadur, achos os ych chi'n mynd i gof cyfrifiadur, mae rhaid chi aros tua hanner awr i'r cyfrifiadur ddod mlaen yn gyntaf. Am dibynnu be ma'ch we chi fel, os yw ble ni'n byw, mae rhaid chi aros hanner awr arall i'r we ddod mlaen. Wedyn chi goffa cofio be chi fod i teipio mewn i'r cyfrifiadur. A chi'n goffa cofio pa ffeil yw e, neu ffolder, neu beth bynnag yw e. Chi'n goffa mynd trwy'r holl broses, ac yn y diwedd mae'n dod lan beth bynnag chi eisiau cofio. O ie, dyna fe. Ond mae'n anhygol y cof. Mae'r peth lleiaf yn gallu dod i gof ar amrantiad. Dwi'n gallu cofio nôl yr eiliad yma o'r pulpit i fy mhlentyndod. Lla cofio nawr. Dwi'n gallu cofio gwyliau mewn ambell i le. Mae'r cof yn anhygol, mae'n digwydd mor gloi. Nawr wrth gwrs mae cof rhai pobl yn well nag eraill, ond ydy? Mae hwnna'n wir, a mae rhai gallu cofio ffeithiau ar gyfer aroliadau yn well nag eraill. Ond hyd yn oed, pan nad oes gennych chi'r cof a'r gallu yna, mae cof, pob un ohono ni'n anhygol. Ni'n gallu cofio pethau digwydd wythnos diwetha. Mae'n anhygol, a pan mae'r cof yn dechrau mynd, mae'n beth mawr yn diwe. Mae'r cof yn beth mawr. Ond i ni gweld fan hyn, sut y mae'r cof wedi ei lygru i bobl i'r gwragedd yma, i'r rhain yn gyntaf oedd yn gyfarwydd ar Hen Testament, yr addewidion oedd yn yr Hen Testament. Ac ers nabod Iesu Grist, mi fydd yr Hen Testament i dod yn fwy real iddyn nhw, ac yn fwy special iddyn nhw. A pidwch a dweud oedd na fydden nhw wedi bod yn gyfarwydd a beth dwedodd Eseia,
ar ôl cwrdd â'r Iesu yn y cnawd. Mi fydd yr rhain wedi deall a wedi clywed beth oedd Eseia wedi dweud, a Jeremia a'r proffwydi. Mi fydden nhw wedi darllen a mae ganddyn nhw gof o hynny. A'r addewidion sydd yn yr Hen Testament. Ond dychmygwch i'r rhain oedd wedi clywed rhag fynegiad yr Iesu ei hun, o'r hyn oedd i ddigwydd iddo, a'r hyn y byddai yn digwydd wedi'r croeshoeliad, y byddai'n atgyfodi ar y trydydd dydd, fe gafon nhw glywed yr Iesu yn dweud ymhen tridiau ar ôl fy lladd, fe fyddai'n atgyfodi o'r beth. Yr oedd gelynion yr Iesu yn cofio hyd yn oed, ond yn y cofio hynny, yr oedd pechod at gasedd, ac ni arweiniodd y cof hynny hwy at Dduw. Ond yma, i ni'n gweld yr oedd atgyfodiad yr Iesu y peth pellaf o'i cof nhw. Mae'r adnod gyntaf, yn galonogol ar un llaw, yn un o'r adnodau mwyaf trist. Gyda chi ddarllen i chi. Ar dydd cyntaf o'r wythnos, ar y cyndydd, cyfle cyntaf roedd hawl ganddyn nhw, hwy a ddeithant at y bedd. A nawr ni'n gwybod yn gynnar yn diwe. Dyma i chi sel, fe ddeithant at y bedd gan ddwyn, ond nhw wedi paratoi'r peth gan ddwyn y peraroglau a paratoesant a'r rhai gyda hwynt, oedd y bobl eraill gyda nhw, ac fe ddeithon nhw, roedden nhw wedi bod wrthi yn paratoi'r peraroglau i ofalu am y corff, achos oedd nhw'n gwybod yn y wlad honno, hael tambaid, gwres llethol, dyw e ddim yn beth o'r rhaid claddu cyn gyntaf a phosib. Neu fydd yna ddrewdod a ffydri a pob math o bethau, ac felly roedden nhw'n awyddus i fynd ar y cyfle cyntaf, o roedden nhw'n cael mynd at y beth, ac roedden nhw wedi bod yn paratoi'r holl beth, ac roedden nhw'n mynd yna wedi treulio lot o ymdrech yn barod ar gyfer y paratoi'r corff. Dyna i chi sel a chariad ac ymroddiad. Ond ni ddeithant yno yn disgwyl na fydde'r Iesu yno. Ddim hyd yn oed yn gwestiwn yr oedden nhw'n ystyried. Doedden nhw ddim hyd yn oed wedi ystyried. Beth os dyw e ddim na? Doedd e ddim wedi dod yn agos i'w meddwl. Adnod 2 ymlaen, a hwy a gawsant y maen wedi ei dreiglo. Roedden nhw wedi bod yn poeni am hwn, sut o'n nhw'n mynd i symud y graig fawr. Y gwragedd yma, sut o'n nhw'n mynd i wneud e? Ond pan gyrraedden nhw, dim eisiau nhw fod wedi poeni am hwnni, a hwy a gawsant y maen wedi ei dreiglo ymaith, oddi wrth y beth, ac wedi iddyn fyned i mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Ac dal, nid oeddent yn ystyried y posibilrwydd nad oedd yno gan iddo fod yn fyw. Doedden nhw ddim yn cofio. Ddim yn cofio dim byd. Roedden nhw'n llawn cariad, llawn sel, llawn brwdfrydedd i ddod. Yr hyn, i ni'n gweld adnod 4, a bu a hwy yn petruso am y peth hwn. Yr hyn y dylse fod wedi cysuro yn achos iddyn nhw betruso a fod pryder ar ddynt. Ond dyma i chi, mae hon yn ddigwyddiad hanesyddol, anhygol, adnod 4 ymlaen. A bu a hwy yn petruso am y peth hwn, wele, 2 wr a safodd yn ei hymyl mewn gwisgoedd disglair, ac wedi iddynt ofni a gostwng ei hwynebau tu ar ddaear, hwy a ddywedasant wrthynt, pa ham yr ydych yn ceisio byw ymysg y meirw. Nid yw efe yma, ond efe a gyfododd, cofiwch pa fodd y dywedodd wrthych ac efe eto yng Galilea gan ddywedyd rhaid yw rhoi mab y dyn yn nwylo dynion pechaderus a'i groeshoelio ar trydydd dydd atgyfodi. Dyna'r neges a gawsant. Atgoffwyd hwy, ond am atgoffa ysbrydol sydd yma. Y gwthio ymaith yr holl gymylau llygredig a choswyd gan pechod dros ei cof. Achos adnod 8 a hwy a gofiasant ei eiriau ef. Nawr roedden nhw'n gweld, mi roedden nhw'n siŵr o fod yn deall llawer ac yn credu, ac yn ddilynwyr, ond nawr roedden dod yn fwy clir i'r rhain. Hwy a gofiasant ei eiriau ef.
Roedd yna bresenoldeb ysbrydol yna nhw. Roedd presenoldeb dwyfol yna. Roedd gwaith yr ysbryd glân yn mynd ymlaen fan hyn. Roedd popeth ar ôl clywed y geiriau tro yma. Wedi clywed yn y corff o'r blaen. Wedi darllen amdano fe yn yr Hen Testament. Ond yn anghofio'r cyfan ddim yn deall yr arwyddocaol. Ond nawr, roedden nhw'n cofio. O, mae yna wers fan hyn i'r Cristion ac i'r anghredadyn. Mor aml y caiff Cristion anawsterau ar hyd taith bywyd, amheuon temptasiynau. Ond petai'r Cristion yn cofio gwirioneddau yr Efengil, y groes, yr atgyfodiad, cadernid ein sefyllfa am wahanol byddai ein cerddediad ni. Mae hwnna'n weddol sicr i ni. Problemau Cristion mewn bywyd ar daith y pereryn i'r nefoedd yn aml yn gallu fod yn anodd, yn unig, yn drist, amheuon, Satan tynnu nhw lawr. Ond byddai'r problemau yma'n diflannu petawn ni'n cofio ac yn deall yr Efengil yn llawn. O'na fydden ni'n defnyddio'n cof i gofio'r Efengil, atgoffa'n hun o beth sydd yn wir o'r Efengil, achos wedyn ni, allan ni ateb Satan nôl a dweud wrtho fe, cer o ma Satan, achos dyma sydd yn wir, bu Iesu farw drostai. Ac i bawb sy'n dod ar droed y groes, does dim gwrthodiad, a dwi wedi bod yna yn llawn euogrwydd, fel mynyddoedd byd. Ac yna fe gymerodd efo'n mechod a'i osod ar y groes. Dyna i chi, ac yna os unrhyw amheuaeth, fe atgyfododd e'r trydydd dydd. Ac felly dwi'n sicr o fy safle, hyd yn oed pan mae Satan yn dod â amheuon i ni. Ti ddim yn ddigon da. Ti ddim yn hyn, pam ddwedes di na? Pob math o beth, ond dewch nôl at yr Efengil. Cofiwch beth sy'n wir, mae'n helpu ni. Mae'r cof yn bwysig i'r Cristion. Ond i'r anghrediniwr, mae yna her yma hefyd iddyn nhw. I chi gofio. O, mae gan yr anghrediniwr gymaint i'w gofio. Os wedi clywed yr Efengil blynyddoedd yn ôl a'i peidio, i'r rhai sydd ddim wedi clywed yr Efengil, mae ganddyn nhw bethau i'w cofio hefyd. Mae angen iddyn nhw i edrych o'i cwmpas nhw, achos y mae pawb yn atebol. Does dim un yn ddiesgus. Mae cyfrifoldeb ar bawb i geisio'r arglwydd. Mae yna ddigonedd o bethau o gwmpas. Cofiwch y machlyd. Welwch chi falle ar eich gwyliau. Cofiwch liwiau'r hydref. A'r dail rhyfedd. Y coch, yr oren, y piws, y pinc, y pob math o liwiau. Brown, gwyrdd. Cymysgwch y liw, cofiwch rhain a meddyliwch chi, mae rhaid i fi geisio'r un a greodd rhain. Mae'n her i chi gofio pwysigrwydd chwilio am y gwirionedd, ond i rai sydd wedi clywed yr Efengil, wedi cael y fraint o weld llaw Duw ar waith y mywydau pobl eraill, dyma her iddyn nhw. Cofiwch! Cofiwch nôl i falle adeg i chi glywed adnod ac iddo fe chysgwyd chi a'ch dychryn chi. Cofiwch nôl i adeg fe glywch i neges fe nath e cynhesu chi. Cofiwch nôl i emyn oedd yn golygu rhywbeth i chi. Cofiwch, da chi cofiwch. Achos os na chofiwch chi, fyddwch chi'n mynd i golledigaeth. Dyna difrifoldeb y sefyllfa. O, i rai sydd a chof gwael bob dydd. Beth sy'n rhaid i ni wneud? Wel, mae rhaid disgyblu'n hunan i gofio yn does. Dwi ddim yn ddigon da i rywun dweud, wel, mae gen i gof gwael. Os ganddo ni gof gwael, mae angen i chi ddisgyblu'ch hunan i helpu'ch cof gwael. Beth ych chi fod i wneud? Wel, oedd ni cyn y ffôn symudol yn ysgrifennu ar fy llaw. Achos o'n i'n gwybod fyddai'n edrych ar fy llaw rhywbryd. A mae yna neges na, mae yna fi gofio. Nawr mae ffonau symudol yn gallu canu rhyw gloch bach ac yn atgoffa chi a mae'r neges yn dod lan. Neu cymerwch darn o bapur a roed ar eich desg. Newch unrhyw beth i'ch atgoffa. Dyna beth yw'r pobl sydd heb gof yn i'w wneud. Maen nhw'n disgyblu hunan. Rhaid i fi gwrdd â rhywun am 7 o'r gloch, nos fawr, neu beth bynnag yw e. A mae lan ar yr oergell yn fawr mewn llythrennau bras achos fedrai mo anghofio mynd yno falle beth bynnag yw e. Wel, yn ysbrydol. Mae dyletswydd arnoch chi i wneud y cyfan gallwch chi gofio. Gofio beth nath Iesu Grist drostoch chi. Ac i ddeall e hefyd. O, sut fedrai ddeall e? Dewch i'r cwrdd. Rhowch yr amseroedd lawr.
Newch yn siŵr fod y cloc lawr yn canu mwyn I chi ddarllen ei air. Newch yn siŵr fod chi'n cofio pryd mae'r cwrdd yn mynd I fod ymlaen. Newch yn siŵr bod yna lyfrau gyda chi a bod chi'n rhoi'r rhain yn gyntaf I ddarllen I ddeall beth yw'r efengyl yma. Newch yn siŵr mor bwysig yw'r pethau yma, i'r Cristion a'r angredadyn, I ddisgyblu'n hunan am na anghofio'n i'r gwirioneddau. Hebreau 2 adnod 1. Am hynny mae'n rhaid I ni ddal yn well ar y pethau a glywsom, rhag un amser I ni ei gollwng hwy I golli. Rhaid I ni ddal yn well ar y pethau a glywsom. Pam, rhag I ni anghofio. Achos mae cof yn beth pwysig. Ond am i'r ysbryd glân ddod lawr a fferi y gallwch ddweud fel y gwragedd yma, adnod 8 a hwy a gofiasant ei eiriau ef. Dyna'n gweddi ni, a byddwch chi'n cofio a deall yr hyn y mae'r arglwydd Iesu Grist wedi ddweud a'i wneud trosoch chi. Wel, yn drydydd I orffen, cwestiwn difrifol, adnod 5. Pa ham yr ydych yn ceisio y byw ymysg y meirw? Arweiniodd ei diffyg cof hwy I geisio yn y mannau anghywir. Dyna'r broblem, mae diffyg cof yn broblem. Mae cof pechadurus llygredig yn broblem fawr. Fel y mae diffyg cof corfforol yn broblem I ni'n anghofio cwrdd â pobl, ni'n brifo teimladau pobl, ni'n colli allan, falle apwyntiad, beth bynnag, mae'n broblem ond fan hyn. Fe arweiniodd ei diffyg cof hwy I geisio Iesu Grist yn y llefydd anghywir. Os dod am yr Iesu, ni ddylsent fod wedi dod at y bedd. Os mae dyna beth oedden nhw'n neud, roedden nhw'n dod at yr Iesu, ond roedden nhw'n dod am gorff marw. Dyna beth oedden nhw'n dod, oedd hwnna'n anghywir yn ei hun. Ni ddylsent fod wedi dod at y bedd yn y man y gorweddar meirw, gan nad oedd yr Iesu yno, dywedodd na fyddai yno, achos yr oedd yn fyw. Am gwestiwn gallwn ni ofyn I lawer heddi. Pam yr ydych yn ceisio iachawdwriaeth yn y mannau anghywir? Pam yr ydych yn treulio amser yn y llefydd anghywir? Mae llawer yn meddwl mae o fewn crefydd, ceir yr ateb, neu yn y capeli, ac allan ni ddweud yn y Capel Cymraeg, y ceir yr ateb. Ond dyma'r tristwch. Nid yw o reidrwydd yn y llefydd hynny y ceir Crist yno. Dyna'r tragedi mwyaf yn ein gwlad ni, mae mor drist. Weles I lun o gapel yn ddiweddar, a gweld y cadeiriau a'r seddi hyfryd a'r pren a'r pulpit. A wedyn meddyliais I, mae'r capel yma wedi bod lan ers amser, wedyn meddyliais I, a gafodd Iesu Grist y Beibl ei bregethu erioed. Wrth gwrs bod e. Mae gyda ni brawf i'r peth. Ond yr hyn hoffen I wybod yw, a gafodd Iesu Grist ei bregethu yno, mae fe yw'r unig obaith I enaid, trwy ei fywyd, ei farwolaeth, y gosb a roddodd y tad ar ei fab, a'r atgyfodiad ar y trydydd dydd. Ac rhaid dod at droed y groes trwy ffydd ac ediferw. Wedyn meddylis I, does dim lot o lefydd ar ôl yn ein gwlad ni sydd yn dod yn agos at dweud y fath beth. Fydd yna lot o bethau da, hyfryd, crefyddol, geiriau, pob math o bethau'n dod mas, gweithredoedd da, canu yr emyn dôn efallai'n bwysicach na dim byd arall, y bas, yr alto, cymanfaoedd canu. I ni'n mynd I gynnal noson Emynau, nid cymanfa ganu fydd I. Dwi'n gobeithio fydd ei canu'n hyfryd. Ond fydd ei noson o Emynau yn llawn gobeithio o'r efengyl. Yn canu am Grist. Ac y bydd y dôn yn help gobeithio, ond y neges fydd bwysica. Mae yna lawer yn chwilio am ryw ateb, yn atebion am heddwch, iachawdwriaeth, maen nhw'n ceisio trwy ei gweithredoedd da.
Maen nhw'n trio cadw'r reolau Duw, ymdrechion i hyd yn oed plesio Duw, nid trwy gadw'r gyfraith, ond trwy gadw'r rheolau hunan. Maen nhw'n meddwl, mae yna lot yn does na, yn trio ac yn gwneud pob math o bethau, yn ceisio rhywbeth, ddim yn siŵr be maen nhw'n ceisio, falle yn nhw ddweud ar Iesu, iachawdwriaeth falle, ond maen nhw'n ceisio rhywbeth, ond maen nhw'n ceisio yn y llefydd anghywir. Nid yw'r efengyl yn cael ei chyhoeddi yno. Falle bod nhw'n meddwl, fe geisio iachawdwriaeth trwy fod yn neis i bobl. Ond nid yw hyn yn ddigonol. Rhaid i'n gobaith fod ar ffeithiau hanesyddol ar fywyd Crist, ar farwolaeth Iesu Grist ar y groes, yn cymeryd ein cosb yn ein lle, ar ei atgyfodiad iddo ddangos iddo goncro Satan pechod ar beth. Fe ddwedodd Pedr yn 1 Pedr 1:3. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn, yn ôl ei fawr drigaredd, a'n hadgenhedloedd ni i obaith bywiol sut, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Dyna'r unig lle y ceir y gobaith bywiol. Y mae'r gobaith bywiol i'w gael yn unig yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi sy'n dal ymhell o Grist, cofiwch weddion gyson o Dduw graslon, agor llygaid fy henaid i weld fy angen am Grist, dangosa i mi Iesu Grist. Gan mae ynddo yn unig y mae gobaith cael bywyd tragwyddol, ynddo yn unig y mae modd cael heddwch a Duw a maddeuant pechodau. Byddwch chi'n cofio'r pethau yma. Peidiwch, pam ych chi'n ceisio yn y llefydd anghywir. Dyma'r broblem, yn aml iawn, mae pobl yn ceisio yn y llefydd anghywir, achos maen nhw'n gwybod fe gewn nhw glywed be maen nhw eisiau clywed. Ac yn rhoi sêl bendith ar parhad yn ei bywyd, heb newid, heb edifeirwch. Ond os ych chi wir yn ceisio, ewch i'r man cywir, ewch i air Duw, ewch i'r ysgrythyr, ewch i'r efengyl, ewch i fannau lle mae'r efengyl yn cael ei ffregethu. Dewch at Grist, dewch at y groes. Ewch nôl at neges dydd Gwener, neu dydd Iau. Y neges roedd o'r nos Iau ar gyfer bore'r Gwener Groglith, ac yna'r neges ar Gwener y Groglith. Ewch nôl at neges y groes, ac yna llawenhewch ar y neges sydd heddi, atgyfododd Iesu Grist o'r bedd yn fuddugoliaethus. Ein gweddi ni yw hyn. Y bydd hyn yn wir am rai sydd yn gwrando, a hwy a gofiasant ei eiriau ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, am y drefn hon a drefnwyd cyn llunio'r byd. Ac a gyfeiriwyd ato trwy gydol yr Hen Testament ac yna i'r Iesu ddod. A cyflawni'r hyn oll y dywedwyd y byddai'n ei wneud. Ac yna o Dduw ar y trydydd dydd, iddo ddangos iddo fod yn fuddugoliaethus wrth atgyfodi o'r bedd. Diolch i ti am yr efengyl sanctau. Tyrd lawr arwain yn eidiau a droed y groes, sy'n ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu Emynau 382, 382, deied pechaduriaid triain yn fynteoedd mawr ynghyd, doed yn ysoedd pell ymoroedd i gael gweld dy wyneb pryd. 382, gwni sefyll i'w chanu.
Nawr bydde di ras ein hardwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.